Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM. Bon dia morro, bon dia, bon siman, tur kos bon. Di antemano mi ke yama Dios danki pa bida y salud di tur parokiano na di San Bernardo Parokia, na su pastor masha masha pabien di a fiesta ayera di San Bernardo patrono di parokia di Playa. Tambe na Monseñor Greff na Corsou. Pa 175 aña di Parokia di Santa Rosa. Masha pabien na kada parokiano. Dios bendiciona boso, hopi forsa, animo. De manera especial Iglesia awe ta celebra memoria di San Pio X. E ta papa. A nace na Italia na aña 1835, a ser elegi papa na aña 1903. El a restaura cantica gregoriano pa Iglesia Catolico, el a motiva y haci pa laiconan participa mas den e parti tereno social. Bale la pena pa nos tambe pone cada seminario, cas di formacion pa futuronan sacerdote e bao intercesion di San Pio X, Papa. Na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santo. Amen. Bon Dios, nos ke yama bo danki, nos ta glorifica bo, pasobra bo ta un Dios yen di amor, di misericordia, di pordon. Nos ta sumamente contento y agradecido cu nos a lanta cu bida y salud. Danki ayera cu cada parokia a celebra su dia caminda bo tabata presente. Sigui fortalece y compaña cada un di nos rumannan radio escucha. Na tur esnan cu ta sostene y mantene nos programa Bon Dia cu Jesus, mi Señor y mi Dios. Nos ta habri nos kurason na abo i nos ta pidi pordon si nos a faya i di antemano nos ta pidi bo manda riba nos tur Spiritu Santu purifiká nos mente, nos kurason, nos sentimentunan, nos emoshonnan, henter nos boluntat i bida Pa nos por sea a lo largo di e siman aki bendicion pa tur esnan cu kende nos lo topa riba caminda a lo largo di e siman aki. For di ayera nos a cuminsa cune, Señor, nos tin mester di bo presencia santo, nos tin mester di bo, mi Señor Dios. Sin bo, kico nos por haci? P'esei yuda nos pa nos sea agradecido, pa nos nos sea yen di amor i misericordia pa cu un i pa cu otro, pa nos keda fiel na abo awe i semper. Señor bendiciona nos, dirigi nos, compaña nos. Danki mi Señor mi Dios pa cada enfermo di nos comunidad, na cas de cuido, na hospital, cada enfermo cu nos ta conoce Señor, Sigui obra den nan kada un, yena nan di fortalesa, sabiduria, di pasenshi. Hasi nos fe bira mas grande mas i mas, i permití pa nos kurason no pega nèt na nada ku sea material, kontrali na abo, mi Señor i mi Dios. I na tur esnan pa kende nos ta rezando i esnan ku a pidi un orashon espesial, yena nan di fortalesa, sabiduria, lus. Danki, masha, masha danki mi Señor. Na bo tur honor i gloria awe i semper. I tur esnan ku kende nos lo topa awe i a lo largo di e siman aki, bendiciona nan, Señor, yena nan di poder, di fortalesa, hasi pa nos sea optimista riba nos caminda di tur dia, hasi nos fe bira mas grande, Señor. I libra nos di tur malu. Bon Dios, Tata Santu, di antemano danki nos ta yama bo i den nomber di bo Yu Jesucristo nos ta pidi esaki abo ku ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Amen. Gloria na Tata i na Yu na Spiritu Santu, manera tabata kuminsamentu, ta awor i ta pa semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Amen. Nada menos ku Señor. Si nos tur aki kier alab'é. Nos ta gradisiel e pa tur kos. E ta grandi, grandi di bèrdat. E ta todopoderoso, sí. E no ta hasi distinshon. E ta stima i pordoná nos semper. Nos ta hasié di kurason. Señor mainta, Señor mèrdia, Señor anochi. Señor mainta, Señor merdia, Señor anochi. Nada menos ku Señor. Si nos tur aki kier alab'é. Nos ta gradisiel e pa tur kos. E ta grandi, grandi di bèrdat. E ta todopoderoso, sí. E no ta hasi distinshon. E ta stima i pordona nos semper. Nos ta hasié di kurason. Señor mainta, Señor merdia, Señor anochi. Señor mainta, Señor merdia, Señor anochi. Rumannan, un siman felis, un siman bendishoná pa kada un di bosonan ku ta skuchando e mensahe bunita aki, sabiendo ku Hesus semper ta kana ku nos, pero ku nos tambe tin ku kana ku Hesus. So ta hopi importante ku nos sa ku Señor t'ei, e t'ei pa nos tur ora, pero hopi bia nos ta lubida ku nos tambe tin un kana ku Hesus. No ta Hesus so tin un kana ku nos, pero ku nos tambe tin ku kana ku Hesus. Ku nos fe, ku nos amor, ku nos perseverá pa nos sigui dilanti i pa nos sigui ta agradesido na Dios pa tur loke Dios ta permití pa sosodé den nos bida. I ta agradesido p'e kosnan bon, pero tambe p'e kosnan malu. Kosnan malu pasobra Señor ke siña nos algu kuné. P'esei nos mester ta konsiente i pendiente di komprondé ora Dios ta papia kiko e ta bisa nos, anto kiko nos mester hasi. Dios Todopoderoso, Tata di amor, di miserikòrdia, awe mi ta bin bo dilanti, Señor Hesus, i mi ke pidi bo awe na un manera speshal, Señor Hesus, Mi ke pidi bo pa bo bendishoná nos, bendishoná nos siman, bendishoná nos bida, bendishoná nos famianan, bendishoná tur esnan ku nos ta stima, bendishoná tur esnan, Señor, ku ta buskando trabou, esnan ku ta malu, bendishoná tur esnan ku ta desesperá, bendishoná esnan ku ta den nesesidat, bendishoná esnan ku tin mester un palabra di konsuelo, Bendishoná esnan, Señor Hesus, ku tantu mester di bo yudansa. O Dios, tene miserikòrdia ku kada un di nos. Tene miserikòrdia ku nos pidimentu. Tene miserikòrdia, Señor, ku nos aktitut hopi bia negativo pa ku nos rumannan. Dios Todopoderoso, den mesun momentu mi ke gradisí bo. Mi ke yama bo danki, Señor. Danki paso nos a mira lus di dia. Danki paso nos ta halando rosea. Danki ku nos por usa nos wowonan, Señor, nos oreanan, nos nanishi, nos boka, nos mannan, nos pianan, Señor. Tur loke tin den nos paden ta funshoná bon, Señor. Nos ta gradisido bo a krea nos un kreashon perfekto, pero ku nos a hasi imperfekshon i ku nos a pone ku nos ta esnan ku tin ku pidi Dios pordon pa tur lokual ku nos ta hasi robes. Señor, nos ta yama bo danki pa nos bida, danki pa tur loke nos tin, danki pa tur loke nos ta, danki pa lokual nos no a yama bo danki p'e, ku ta bida ku nos tin, Señor. Danki, Señor Hesus, ku nos tin un salú. Danki, Señor Hesus, pasobra bo ta skucha orashonnan di bo pueblo, Señor. Danki, Señor, pasobra bo ta pará tur momento ku brasa habrí, ku semper nos por bin bèk kas di nos Tata, ku semper nos por bin bèk serka bo, Señor. I ku semper bo ta pará ku brasa habrí pa bo risibí kada un di nos. Señor, yuda nos pa nos ta hende miserikòrdioso, pa nos por tene miserikòrdia ku otro si nos ke pa abo tene miserikòrdia ku nos. Señor, danki pa bo amor, danki pa bo poder, danki na speransa ku nos tin semper den bo, pasobra abo hamas i nunka ta bandoná nos. Nos por bandoná bo, Señor, Pero abo no ta bandoná nos nunka. Danki pa esei, danki pa stima nos, danki pa kuida nos, danki pa kompañá nos, danki pa protehá nos i danki pa guia nos semper riba e bon kaminda. Tur esaki, Señor, nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Jesucristo, abo ku ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Amèn. Promé lektura, Lektura for di buki di Huesnan, kapítulo dos, versíkulo 11 te ku 19. Despues ku Yosue a muri, israelitanan a kuminsá hasi loke ta malu den bista di señor i a bai sirbi diosnan falsu yamá Baal. Nan a bandoná señor, e Dios di nan antepasadonan ku a saka nan for di Egipto, i a bai adorá otro diosnan, diosnan di e pueblonan rònt di nan. Nan a bùig pa e diosnan i asina ofendé señor. Ki ora ku nan a bandoná señor i a bai sirbi Baal i otro diosnan falsu, yamá Astarte, señor a haña rabia riba nan. El a laga trupanan pluma nan i a entregá nan den poder di e enemigunan rònt di nan sin ku nan por a resistí. Ki ora ku nan a sali bai bringa, Señor tabata kontra nan i tur kos tabata bai nan malu, manera Señor mes a hura nan. Tòg, ora nan tabata den pèrtá, Señor tabata laga huesnan lanta pa salba nan for di e trupanan ku tabata pluma nan. Pero, israelitanan no tabata tende di nan huesnan tampoko. Nan no tabata fiel na señor i nan tabata buig pa otro diosnan. Nan antepasadonan tabata obedesé mandamentunan di señor, ma israelitanan no tabata sigui e ehèmpel aki. Nan tabata hasi tur nan posibel pa sigui nan mes kaminda. Ki ora ku Señor a duna nan un hues, Señor tabata kuné i tanten e hues tabata na bida, Señor tabata salba e israelitanan for di gara di nan enemigunan. Señor tabata haña duele di nan ora nan tabata sklama bou di nan opresor i enemigu. Pero, asina e wes a muri, nan tabata kai den maldat i aktua pió ku nan antepasadonan. Nan tabata sirbi otro diosnan i buig pa nan. Pa nada di mundu nan no kier a drecha nan bida. Palabra di Dios. Nos promé lektura di awe djaluna Nos ta tum'é for di buki di Hueses. Awe Iglesia su liturgia ta presentá nos buki di Hueses capítulo dos versos 11 te ku 19. Den e promé lectura aki nan ta presentá nos e manera of nos por yama e structura di conducta di pueblo di hudiu pa cu Dios. Con e pueblo di Israel tabata obra cu Dios, su Señor y Creador, despues cu nan a haci o cu nan a deal cune dor di e aliansa. Na prome lugar, nan ta bandona Señor su Dios, tende, nan ta bandona su Dios. Y nan ta cambia Dios I nan ta sali bai tras di otro diosnan falso, e diosnan di e nashonnan bisiña ku tabata pagano, i ku nan i nan tabata adorá nan. Señor Dios ta rabia ku Israel su pueblo i ta laga pa e tur e bandidonan e vense nan, derotá nan. Den tur kos ku e pueblo tabata ke hasi i e pueblo tabata ke bai dilanti, Dios su man tabata kontra ke men pueblo no tabata por logra e viktoria, e progreso, e prosperidat. Ma Señor e tin miserikordia di su pueblo i e ta manda pa nan huesnan ku ta libra nan for di E malbadonan i tur esnan ku tabata persiguí i ataká Dios su pueblo. Ma tòg e pueblo tabata bolbe i duna Dios su lomba i ta bolbe kore bai tras di otro diosnan i nan ta duna nan adorashon, nan ta kometé e piká di idolatria i nan no ke kita, nan no ke renunsiá na nan maldadnan, tampoko nan no kier kambia nan kondukta, nan sistema di biba. Esei ta algo tremendo, esta un terkidat teribel. Kuantu bes. Nos ta risibí di Dios e grasia, oportunidat pa nos kambia nos mal manera i tòg nos ta bolbe bandoná Dios i nos ta kore awendia tras di diosnan falsu. Otro for di Dios bibu i berdadero, Jesucristo, komo Señor i Salbador, pa motibu di nos terkedat, pa motibu ku nos no ke tende, nos no ke skucha. Nos tur sa ku Dios ta yen di amor, bondat, miserikordia, pero tòg nos ta rebeldia kontra dje. Asina aki e lektura di awe ta konkluí. Pero bale la pena pa ku nos tur sa ku Señor Dios e ta un Dios di perdon, di misericordia, e ta pordona, e ta bolbe pordona su pueblo. Un, dos y hopi biaha mas. E ta ofrece su amistad y y e ta hacié dor di su Yu Jesucristo te ora cu El a manda pa nos, e pa salba nos, pa libra nos. Dios ta tantu, tantu Dios ta stima mundu ku el a entrega su úniko Yu pa tur esnan ku ta kere na dje no bai pèrdí, pa pa nan haña vida eterna. Así San Juan ta konta nos den kapítulo tres, bèrdat? I el, dor di Cristo, el a bin ofresé nos pordon, salbashon, miserikordia, fieldat. Salmo responsorial. Salmo 106, versíkulo 34 te ku 37, 39 i 40. Refran ta bisa, O Señor, no lubidá bo pueblo, nos tur, o Señor, no lubidá bo pueblo. Nos antepasadonan a keda sin kaba ku e pueblonan ku Señor a menshoná nan nòmber. En kambio, nan a meskla ku paganonan i nan a imitá nan kustumbernan. Nos tur, o Señor, no lubidá bo pueblo. Nan a bai sirbi nan ídolonan ku a resultá un trampa pa nan. Nan a kuminsá sakrifiká nan yu hòmber i muhénan na demoñonan. Nos tur, o Señor, no lubidá bo pueblo. Nan a bai mancha nan mes ku nan aktonan, nan a baha nan balor ku nan echonan. E ora ei a drenta Señor un rabia kontra su pueblo. Nos tur, o Señor, no lubidá bo pueblo. Salmo responsorial esta Salmo 106. I nos tabata resa, O Señor, no lubidá bo pueblo. Ke men, esta un salmo di kaminda e salmista ta alabá Dios su miserikordia, pero ta trata di un miserikordia eterno pa ku Israel, su pueblo, ku hopi biaha a komportá su mes rebelde i ingrato. Alabá Dios. Esta un grito, nos por llama un súplica, como si e salmista su actitud ta di desesperacion. Pa motibu ku e ta buska gratitut di su mes i di su pueblo pa ku Dios. O Señor, no lubidá bo pueblo. E ta rekonosé Dios su bondat, Dios su miserikordia. Basta nos sa kuantu de bèrdat e ta stima nos i di ke manera nos por surpasá dor di Dios su amor nos debilidatnan pa nos sea un persona, un pueblo agradesido. Aleluya, aleluya. Nos ta proclama Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Mateo, capítulo 19, versos 16 te cu 22. Pa mi rumannan di Chile, Venezuela y Colombia, eh, boso a pidi mi hacié awe na español, mi ta hacié, y pa nos tur comprende de qué se trata, ¿verdad? En aquel tiempo se acercó uno a Jesús y le preguntó, Maestro, ¿qué tengo que hacer de bueno para obtener la vida eterna? Jesús le contestó, ¿por qué me, me preguntas qué es bueno? Uno solo es bueno. Mira, si quieres entrar en la vida, guarda los mandamientos. Él les preguntó, ¿cuáles? Jesús le contestó, no matarás, no cometerás adulterio, no robarás, no darás falso testimonio, honra a tu padre y a tu madre y ama a tu prójimo como a ti mismo. El joven le dijo, todo eso lo he cumplido, ¿qué me falta? Jesús le contestó, si quieres ser perfecto, es decir, si quieres ser santo, alcanzar vida eterna, anda, vende tus bienes, da el dinero a los pobres, así tendrás un tesoro en el cielo. Y luego ven y sígueme. Al oír esto, el joven se fue triste porque era muy rico. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesús. Tremendo evangelio. Evangelio di awe ta presenta nos e pasashi hopi conoci pa nos tur. E hoben rico. Un hoben of un homber rico. E ta acerca busca Jesús pasobra el a consider'é como maestro. E tabata un homber hopi especial. E sa bon ken Jesús ta y con Jesús por conseh'é. E tin cuné un, nos ta yama un duda existencial, decisivo p'e su bida y p'esey e ta acerca Jesús puntr'é, Maestro bon, kico mi mester haci pa haña bida eterno? Y Jesús ta duna e e respuesta cu tin validez pa tur ser humano, Warda, cumpli cu Dios su mandamentunan. Pero e homber aki, ku semper a kumpli ku nan for di chikitu, ta buska algo mas pa su bida. I Hesus sa ripará den dje e bon deseo i propósito ku e tin, i e ta duna e e respuesta ku e ta buskando. Si bo ke yega te na final, si bo ke Bira santu, alkansá bida eterna, bai bende tur loke bo tin, duna esei na pobernan, asina ei bo lo tin un tesoro den shelu. I despues bin sigui mi. Hesus ta proponé e p'e siguié, pa e sea su disipel. I esaki bia kaminda di pobresa i los for di tur kos rikesa material. Dilante di esaki e hóben O e homber ta decidí di laga Hesus un banda i sigui biba su mes rikesanan pegá. na kosnan material. Kuantu bes nos mes ta pega nos kurason na kosnan material i nos ta preferá morto bini bishita nos sin ku nos los nos kurason for di nan pa nos alkansá bida eterna serka Hesus i nos ta bai serka Dios den eternidat man bashí. Pasobra den bida nos no por hasi net nada, pasobra nos kurason ta asina pegá. Kuantu di nos tin rikesanan montoná, montoná, montoná di un generacion, di dos generacion, di tres generacion, pasobra esa aki tabata pertenece na na mama, esa aki ta mama tabata pertenece na su abuela y abuela na tatarabuela, y asina nos ta pasa henter nos bida largo sin cu nos sea capaz di comparti esey pa cu esnan cu tin necesidad. Jesús e ta estricto y e ta bisa, Bay bende tur cos. Ke men kita los for bo kurason for di tur kos material, duna esei na pobernan, esei ta e tesoro. I sigui mi. Dilante di Señor e hoben ta desidí di laga Hesus un banda i sigui biba den su rikesanan. I el a bai tristu bèg, pasobra e tabata sa bon bon ku lagando su kurason na rikesanan, e no tabata por haña e lokual ku e tabata buska logra, alkansá bida eterna. Ke men e sa, i e tabata sa ku asina e no tabata por logra felisidat eterna. Señor, libra nos kurason, los for nos kurason for di tur kos material riba e mundu aki, i na momento di yama nos, hasi pa nos los, pa nos kompartí tur esei, nos rikesanan i lokual ku nos tin, pa ku esnan ku no tin nada, Pa asina nos na momento di bai serka bo, nos bai ku man yen, pasobra nos a hasi bunita obra di karidat ku un i pa tur. Mira cuantu amor, hopi amor, amor cu nunca nos a merece, pero ta pa gracia nos tine, esaki ta amor, berdadero amor, soportando humillacion, engaño y traicion, na insulte, maltrate, otro bote y tambe chache, a scupié, sentencié y pa despues crucifiqué. E no ta tin motibu pa hacié, pero ta su amor a guié. Y tur esaki el a hacié pa mi y pa bo. Esaki ta amor. Esaki ta amor. Amor di Dios, ni su único yu e no a spar, pero a entregu'é pa nos. Esaki ta amor. E amor incondicional, e amor cu ta pordoná, e amor sin límite. Kiko lo por stroba nos di haya e amor? por separá bo di e amor ku Kristu Hesus tin pa bo. Pasado ta persiguí bo, ta un crimen bo a kometé. Nada, nada, nada no por separá bo di e amor ku Kristu tin pa bo. Peliger òf miedu bo tin di un morto violento, ni konstante presente, ni konstante futuro. Ni un otro kos ku Dios a krea no por separá bo di e amor ku Dios a mustra nos den persona di Kristu Hesus. Mi rumannan, nos a yega na final di nos programa Bon Dia ku Hesus. Masha danki mi Señor, mi Dios, mi amigunan. Señor Dios a yama nos awe y ta sa yama nos tur dia pa nos montona rikesa, tesoronan pa shelu. Y kon nos ta montona rikesanan pa shelu? Kompartiendo den bida tur lokual ku nos a haña for di dje. Ku esnan mas pober i den nesesidat. Mari morto por topa nos ku un kurason los for di rikesanan pa asina nos alkansá felisidat eterna. Masha danki na unu i tur, Dios bendiciona boso, masha pabien na tur esnan ku ta hasi un aña mas de bida awe, hopi forsa i sigui bai dilante. Bon, mi ta desea boso unu i tur hopi animo i forsa. Te mañan ku Dios su poder. Na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santo. Amen. Maria, Mama di nos, pidi pa nos. Di djaluna pa djabierne di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon dia ku Hesus! Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.